Ru Samson sing inti amir bidialong hampang son trok chelangsi dharna mai kangni. Nirjati muharong arnam langpi KSA saklamalong aprangsi kiale tirika mamai kangni. Langfer VDC Chairman Akimia Kihai Joydev Timong aphan Karchopon. Kardom pini prime tama bertalong penini sami promila timungpi non berdang tompen arjuponik tha. Phai kunia chiklo ni phai inkwara trogarni nirjati mungarong arnam langpi KSA saklamalong aprangsi karbi lamadamai tirika mamai ingnipon. Daknil tum chelangsi tirikam amei kangni padupono lase bangso kangni ponolam thebangga lahlo ke bangji ko ranet ke asirke panding karbilam ramei inkan sekame pi daksi padupon podak tum nirja klamlong si padupon popsi ceparai lo aso teng si tum pini ya chup inko era trokani tirikam amei sengo pen pini chelangsia aso bang amei ngi lo Kasi pini kacing mai bangela hello ko son sil tum la bangso mai pi ki pachuni phan kadu kawiya san chom tin tum anta mithang asai ke chiklen thegi ma mithang atku ki chen thegi ma phanam si tum ching mai panlo lo la si pini Morning surihini ra ingkoi ra isi aningkan aparman karbilamet amai ningkan esek amai pi ke padopon pameji aphan aprangsi tirikam amai ingnipon si kopuson si morning karbilamet amai ningkan esek amai pi mesen pen ke pechunji apothak sikjin pen chingwai pon lapen asan chom tin along akimi abang pu hayuta thapon thu labang so amai tirikam amai phu barim sar surjorong parahin pensi mai chari pon mai ke phalam te tirikam amai akong chun bang sar chondro singnar ahin pensi ratang no chai pon labang so amai long barim lapen tirikam amai adun mai phu sar jiwan chandra pathak barim lapen tirikam amai abedi sar rajendra rongpi lapen kapre kethe kiding tirikam amai long klembang phiatum tak chitong don si mai mesen pen pachun pon labang so amai long barim lapen tirikam amai abedi sar rajendra rongpi hin pen asan chom tin jalin sar pi atum lapen klembang phiatum aphan kopuson si methang asai ke klem kedam ponang jimau aputhak alam thejai pon si bidi sore pachol pon labangso karbilamet amai ningkan esek amai pialong raddet doan aphan muning khai aphan kaching hon pen nangka chetong donji aphan tirikam ahin pen chuning ripon lapen labangso amai along kulat kapre a department armu kelan hehuta pedopon jiputa than pachini pon lason si labangso amai pialong akhai tin ajutang jubat kilon kekan hehoi aphanta pregjam akhai atum aphanta phapon jiputa pachini pon handang lang sopen Jameson perong lapen trison lekhei KDNEWS Siloni janalo Womu Langso Sport Association atum ahin pen football league kachipate pangching pon. Phai koni ni phai inkoira phola kha inkoira video pani constituency angkang Siloni jan along Womu Langso Sport Association ahin pen hongni apong football club league kachipate pangcheng. Labang so along Rengma football club lapen clear up football club atum kecheng si chipate pon. Sita kethek jedai ko ajok Rengma football club ahin pen golisi lapen Clear up football club ahin pen ta hirmi bongrung ahin pen gol isi thaput thot ajok kachapati abang kuput amat point isi si chepalong pon labang so ke pathalong sar surjorong phara pen preexam ke thekiding atom setame chetong don si ke pathu kachapati atom aphan aning pathe don hazan so pen Jameson teron na pen trisam the KDNEWS Pini phaikoni inkoira troxiarni ada por phai ke palompen Ru Samson sing inti amir bidialo ASDC KSA lapen KNCA atum patirpisi kachisong apharman mai kangni lapen armu ongdung chechengsi DC aphan pinpur aloh pajirdam autonomous da farman ini tim ke song lo lapen asana ke song bangke very democratic lapen ini tim peaceful democratic arrangement ke song lo debo hitame successive government ke dam tangan congress ahut hitame Delhi Assam lapen dak dipu ke karbiang long kacari yang hoi chelong lo hitame election of pran chak ko
pange tongthui da kiti nasong tathak se non national political party BJP a jok itami ke damtang apa tai tina election ile to men manifesto lo ka theklong ji la pela tum vision document lo ka theklong ji election afrang lo lo la tum kai ta ke chak do kar itu majong si chakong na kacharia chakong long lo lo tang tela bangke ni tum kar benglong pen di mahasolo pen west kar benglong pharman bangke autonomous state PG te bo hita men on aning kan throk lo BJP kachari te bo hita men on hita mela bangso rat kemang rat kar i anta playing play Labangso akatesong amay long song thoma song pensi patir pipon lasonsi ASDC pen Chandrakanta terang mai pu lapen Johnson be Kongchun Bang KSA pen Jameson timung mai pu lapen Ojoy engti Kongchun Bang lapen KNCA pen Merina bepi mai phi lapen Kajek tok bepi Kongchun Bang pi lapen ASDC aphan ke kroy karbiang long arat atum ahawartin pen kibang ongdung pen kasesong adikipidung do Labangso akatesong athe pike jasemer pet son thomdo kechingsi lake Article 244 ateng pen Karbiang long pen Dimahauso aphan Autonomous State pedo veknangji Sonia long lake Mo 1995 la pen MOS 2011 UPDS la pen Central Gov pen Alamdon kachetok papleng veknangji la pen Son thoma long lake KLNLF la pen Kapret Arlo asong atum aphan kachingwai mate kachingki angthek paklang serak nangji pu jong pon pen Home Minister Amit Shah aphan panong pon pen Karbiang long ADC aphan hoi pen DC office anongan pinpur aloh pi pajirdam Labangso ke pajirdam laki rusemson sing inti amir biripen armung cejeng ponsi DC office an pale Labangso ki pika pajirdam along bangket ansi palut long chot lapen DC abang abedet ajok an kapreksik dengdun Labangso memorandum submit gat pen armung puthot nang cejeng si town lut pon put pen rusemson sing inti amir biri an pale pen mai pajut pon Pini Paikoni inkora Troxiarni ada porpai Krisia lompen di furu Samson sing inti amir bidialong song trok ahampang asongatum AISA RYA SYJ KALU AZD lapen YAAC atum chelangsi kachisong amai kangni Tuntu encroachment doan ang tan pen nang pet doan aputhak nilitum pini protest dharna dolo nilitum damtang apor hut Karbiang long border Nagaland pen jundu ache hajar hala sot dim long itum dam long spot verification aphan spot verification along the theklong bangke pillar number 1 to pillar number 17 anke Nagaland sor bang nang phur lab lasinli tuma demand bangke hala ki phurtang an a pillar 1 to 17 an pillar bangke puthot tong se kot pen som lab nai e lab nai busini tunga demand lo adun tu abangke Nagaland government initiative pen hadak IRBN kem long nina bahaido Karbiang long le long si lasi halo so kem abangke oh thai nang po nonamat lage chi withdraw nang busini tum demand long adun tu bangke halo so long le long Nagaland a government pen si len pata isuguri lage si manghu me kam Labangso amayalong hampang asong son trokatum maipu Kongchun Banglapen song klem rapetatum ta dorinti Labangso kachisong amay kang ninang koklaki Karbiang long arlo Nagaland asor aron repen long lenang chiray pen patta selamare raputaksi dharna kang nipusi AISA Kongchun Bangpen perangki ang nuthan La son trokatum kachisong along akimang kachingsi lake Tribal Border Welfare Society Committee paveder nang ji lapen akem sitame pripunang ji Hini lake Nagaland government pen pata ka isuan non amat than lap nang ji lapen ke thomalong ke jongpon lake non amat border mate ahoy adui anu jok mate pillar non amat pillar isi pen krisir ke anako somthu serak nang ji lapen plialong ke jongpon lake ke thir thip ang thek mate permanent solution non amat Karbiang adu ahwalam anching mai ching sai pen pachun serak nang ji pusi jongpon Paikoni ni pai inkora Troxiarani Lakha Kresi Langfer VDC Chairman Abarim Akihai Noren Kiling Arpupen COC Puthot Langfer VDC Chairman Akim Yarpu Kangmai Ponthulake Akihai Joydev Timung Aphansi Piponthulo
Labangso lang fair VDC a chairman aki hai Joydev Timungalong ki claim ki tam kachirap chito dunji atum arpu kimi ponalong aki hai Rahul Tiso George Stronghang lapen aki hai pi minuka tirang pi atum henlo lapen labangso karcho ponalong claim rapen man ki to ki thiki ding atum chitong dun pen hirjumi dun rinti volong kamaji pen Chandrahanse KDNEWS Pini Prime Dama Berta ke Lapon si Kangton Poniklo La Inbom Dame KDNEWS Dome Thakme Kurwang Thu